استغفر الله العظيم الكريم الرحيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله لا إله إلا الله محمد رسول الله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد صلوا على طبيب قلوبنا وقرة أعيننا محمد صلوا على شفيع ذنوبنا محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم كل مولود يولد على الفطرة إلى آخر الحديث صدق رسول الله فيما قال أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم أكرمنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام ملائكة المقربين آمين. Aziz ve muhterem cemaat-i Müslümin, Allah-u Zülcelal'in lütfu keremiyle bir cuma ibadetini daha yapabilecek akıl, sağlık, hürriyet ve iman sahibi kullar olarak bu mukaddes mekanlarda bir araya geldik. Mevla Teala'ya ne kadar hamdü sena etsek, şükrümüzü ifade eden aciz kalmış oluruz. Bu haftaki sohbetimizde kainatın efendisi aleyhissalatu vesselamın çok bilinen, sizce de bilinen bir hadis-i şerifini beraberce müzakere etmeye çalışacağız. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bu hadis-i şeriflerinde, birkaç rivayeti olan bu hadis-i şeriflerinde "Kullu mevludin yuledu alel fıtrah" her doğan İslam fıtratı üzere doğar veya bir diğer rivayette "Ma min mevludin yuledu alel fıtrah" diye devam eden hadis-i şerifinde her doğan İslam fıtratı üzere doğar buyurmak suretiyle doğuştan her bir insanın Müslüman olarak doğduğunu bizlere anlatıyor. Buraya kadar olan bahiste doğuştan İslam fıtratı ile doğan bir yavru hiçbir surette İslam fıtratının kendisine lütfetmiş olduğu, sunmuş olduğu imkanları kaybetmemelidir demek istiyor. Müslümanın yavrusu da İslam olarak doğar, Müslüman olmayanın yavrusu da İslam olarak doğar. Müslüman anne ve babadan dünyaya gelen bir yavru, Müslüman anne ve babanın ahlakına ve inancına göre şekil almalıdır. Annesinin ve babasının sergileyecek olduğu tavırlar, o yavrunun önüne koyacak oldukları bilgiler ve inanç ölçüleri o yavrunun hayatını şekillendirecektir. Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam Efendimiz hadis-i şerifin devamında فَاَبَوَاهُ يُهَوِّدَانِهِ اَوْ يُنَصِّرَانِهِ ev yümeccisanihi buyuruyor. Doğan İslam fıtratı üzere doğuyor. Hadis-i şerif bunu gayet açık bir şekilde ifade buyuruyor.
eğer bir yavru İslam fıtratına göre doğuyorsa, annesi ve babası Müslüman ise, bu yavrunun Müslüman olması o anne ve babanın üzerine bir mükellefiyettir, bir sorumluluktur. Her anne ve baba çocuğunu Müslümanca yetiştirmekle mükelleftir. Onun için çok önemli bir vazifedir. Hiçbir kimse çocuğunun imana ait meselelerini ihmal edemez. İslam'a ait bilgilerini ihmal edemez. O yavruya kazandırılabilecek olan her türlü İslam bilgisini o yavruya sunmakla mükelleftir. Anne, İslam'ın emrettiği ölçüleri öğrenip çocuğa anlatmalı, baba, İslam'ın emrettiği ölçüleri çocuğa anlatmalıdır. Eğer anne ve baba ortak olarak çocuğu Müslüman hale getirebilmek, iyi bir Müslüman olarak yetiştirebilmek için gayret göstermezlerse, bunun akıbeti korkunç neticelere gidecektir. Bir Müslüman yavrunun İslam'dan uzaklaşmasından daha büyük bir felaket olamaz. Annesi Müslüman olan, babası Müslüman olan bir yavrunun İslam'ı reddediyor olması, İslam'ı kabul etmiyor olması, o aile için olabilecek felaketlerin en büyüğüdür. Bundan daha büyük bir felaket o aile için düşünülemez. Anne ve baba daha o yavru ana karnına düşmeden önce onun İslamlaşması için, Müslümanlaşması için, İslam'a göre bir hayat sürebilmesi için mutlaka ölçüleri ortaya koymalıdır. Yavrunun gelecekte sıkıntı çekmesini önlemek için bir defa anne ve baba İslam'ın emrettiği ölçüler içinde bir nikahla birleşmelidirler. O hayat, o karı kocanın hayatı zina ile değil, affedersiniz, zina ile değil, Allah'ın haram kıldığı bir ilişkiyle değil, nikah ile, Allah'ın izin verdiği bir ölçü ile yola çıkılan bir hayat olmalıdır. Bu annenin ve babanın yavrusu Müslümanlığa giden ilk yolda İslam'ın izin verdiği nikah ile yola çıkınca anne ve babanın kazancı helal. Ana rahmine düşecek olan çocuğun gıdalanacak olduğu ölçülerin helallardan toplanması gerekmektedir. En nihayetinde ana rahmine düşen bu yavru bu dakikadan itibaren bir Müslüman çocuktur. İslam için yetiştirilmesi gereken bir çocuktur. İslam'ın öğretilmesi gereken bir çocuktur. Yeni dünyada ne yapıyorlar? Çocuklarını daha ana rahmine düştükleri yeni günlerde, daha ana karnındayken, o anne karnında olan çocuğa neyi öğretmek istiyorlarsa onları dinletiyorlar. Bakıyorsunuz birisi çocuğuna musiki dinletiyor. Derdine iyi bir müzisyen olsun istiyor. Öbürü çocuğuna başka bir şeyler dinletiyor. Öbürü çocuğuna başka bir şeyler. Müslüman da anne karnına düşen çocuğun hayatını İslami ölçülere göre şekillendirebilmek için anne karnındayken bir şeyler yapmalı. Ona Kur'an-ı Kerim dinletmeli. Ona hadis-i şerif dinletmeli. Ona güzel sözler dinletmeli. Artık yaşadığımız dünyada psikologlar da, pedagoglar da, çocuk eğitimiyle ilgilenenlerin tamamı anne karnındayken çocuğun pek çok şeyi duyduğu ve öğrendiğini söylemeye başladılar. Beynin bir kısmını biz bilmiyoruz ama bunlar anlatılıyor. Biz şuna inanıyoruz, psikologların veya pedagogların söylediğinden istifade ederiz ama bizim bir kendi ölçümüz var. Bir Müslüman her gün Kur'an-ı Kerim okur. Kur'an-ı Kerim okumayı öğrenir ve her gün Kur'an-ı Kerim okur. Bir Müslüman kendisi Kur'an-ı Kerim okurken çevresindekilerin de Kur'an-ı Kerim dinlemesine imkan tanır. Anne karnındaki bir çocuğa Kur'an-ı Kerim'i dinletecek olan kişi o çocuğun annesidir. Anne her gün Kur'an-ı Kerim okumak suretiyle yavrusuna Kur'an-ı Kerim dinletir veya iyi Kur'an-ı Kerim okuyan birinin sesinden yavrusuna Kur'an-ı Kerim dinletir. Çocuk inanacak olduğu, inandığı kitabın ne olduğunu daha doğmadan anlamaya başlar. Doğumdan sonraki süreçte
çocuğun Müslüman olabilmesinin sıralanırsa eğer belirli aşamaları var. Ona Müslümanca bir isim verilir. Bu çocuğa Müslümana ait bir isim sunulur. Müslümana ait bir isim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 3. günde, çoğunlukla 7. günde çocuğun isminin konulmasını, o çocuğa, çocuk için imkan varsa, erkek çocuk ise mümkünse 2 tane kurban ve kız çocuk ise mümkünse 1 tane kurban keserek, şöyle bir sofra hazırlanarak, o çocuğun akrabalarından, konu komşusundan davet edilecek hayırlı insanları çağırarak, onlarla birlikte bir sofra kurulmasını, o sofrada misafirlere bir şeyler ikram edilmesini, çocuğa dua alınmasını öğütlüyorlar bize. Ve bu çocuğun kulağına, sağ kulağına ezan, sol kulağına kâmet getirilmek suretiyle bu yavrunun dönecek olduğu o kıblenin daha 7. gündeyken ona anlatılması öğütleniyor bize. Bir Müslüman çocuk ezanı 7. günde bir büyüğünden, ama babasından, ama dedesinden duyarak kulağına ezan üfürülürse, ezan okunursa, kâmet okunursa, o çocuğun ismi de okunurken bir Müslüman ismi o çocuğa verilirse, aşama aşama bu yavrunun Müslümanlaştırma gayreti, faaliyeti başarı göstermeye başlayacaktır. Şimdi yaşadığımız dünyada isimler Müslümanca isimler midir, değil midir? Bunlar meçhul hale geldi. İsimler o kadar tuhaf isimler haline getirildi ki çocuklara seslendiğinizde ne diyeceğinizi bilmiyorsunuz. Kimine Burçin, örnek veriyorum. Kimine Burçin, kimine Sicim, kimine yani Taş, eskiden derlerdi, yine aynısını söyleyeceğim. Taş, toprak isimleriyle yavrularımızı çağırır oldu. Halbuki Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam erkek çocukları için Abdurrahman, Abdullah gibi ve sahabe-i kiramın seçkin insanların isimlerini öğütlüyor. Çocuklarımıza Muhammed ismi vermeyi, Ahmet ismi vermeyi, Mahmud ismi vermeyi, bu isimleri çocuklarımıza isim olarak koymayı bize öğütlüyor. Yine kız çocukları için Hatice, Ayşe, Zeynep, Rukiye, Sevde gibi isimleri vermeyi bize anlatıyor. Şimdi şöyle diyorlar, birisine dediğiniz zaman bu yavru kız mı? Buna Hatice ismini verelim. Hocam çok Hatice var, birazcık daha özel bir şey olsun. Ne olsun? Bir şey gözünde canlandırmış, Kur'an-ı Kerim'de bulmuş. İşte bir yerde bir Kur'an-ı Kerim'in bir yerini okurken, burada ecren geçiyor filan. Ya Kur'an-ı Kerim'de geçen her kelime isim olur mu? Kur'an-ı Kerim'de çok affedersiniz Firavun da geçiyor yani. Çocuğa isim mi vereceğiz? Biz çocuklarımıza verdiğimiz isimlerle çocuklarımızı davet edeceğiz. Mahşere de bu şekilde çağrılacaklar. Verilen isim onun Müslüman olmasına giden yoldaki çok önemli bir adım. Yarın aradan yıllar geçecek. Çocuk bakacak ki kendi ismi istediği gibi bir isim değil. Dönüp diyecek ki mahkemeye gideyim, ismimi değiştireyim. Ben bu ismi istemiyorum. Baba vaktiyle çocuğa İslam'ın büyüklerinden birinin ismini vermeye çalışacak. İslam büyüklerinin ismini verecek. Bu da çocuğu Müslümanlaştıran çok önemli bir adım. Devamında bu çocuk evde büyütülme esnasında eskiler ne yapardı? Çocukları, şimdi ne kadar kaldı bilmiyoruz, sallarlardı ayaklarında, beşiklerde sallarlardı, ilgilenirlerdi ve o çocuğa hep ninni söylerken ninniler hep hu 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 Allah ile gelirdi. Çocuklara Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan kasideler okurdu anneler. Anadolu'da olsun, Trakya'da olsun herkesin dili Aleyhisselatü Vesselam'ın sözcükleriyle, onun öğrettikleriyle gelirdi. Ve çocuğun kulağına Allah Celle Celaluhu, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gibi isimler hep okunurdu. Çocuklar da böylece ilk sözde Hu dedirttirilirdi, Allah dedirttirilirdi, Muhammed dedirttirilirdi. Böylece çocuk İslam'a ait tabirleri öğrenirdi. Şimdi durum nereye doğru gidiyor? Nereye doğru gittiğini konuşmuyorum. Nereye gitmesi gerektiğini konuşacağız biz.
Biz çocuklarımızı Müslümanca yetiştirmekle mükellefiz. Ve bu çocuklara sunacak olduğumuz her bilginin kaynağı Kur'an-ı Kerim, sünnetin seniyyi olmalıdır. Ya Allah Celle Celaluhu'nun kitabı Kur'an-ı Kerim veya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize öğrettiği hadis-i şerifler olmalıdır. Ve devamında çocuklarımız 4 yaşına geldiklerinde bizi evde namaz kılarken görmelidirler. Hatta o 4 yaşına geldiğinde hisseder diye söylüyoruz ama o yaşa gelmeden zaten biz 5 vakit namazımızı erkekler camide cemaatle kılsak bile cemaatin dışındaki zamanlarda evde nafile kılmalıyız. Çocuklarımız babalarını ve annelerini namaz kılarken görmelidir. Çünkü yarın namazı emrettiğimizde çocuk namaz kılan bir anne ile babayı gördüğünde namaz ona kolay gelecektir. Hatırlarsınız eskiden herkes ama nenesinin ama annesinin boynuna sarılır, namazda secdeye gider, secdeden kalkar, tekrar secdeye gider, tekrar secdeden kalkardı. Çocuk secde eden bir anneyi görürse, secde eden bir babayı görürse onun için namaz kolay hale gelir. Ama secde eden bir anneden uzak olursa, secde eden bir babadan uzak olursa o çocuğa namazı anlatmak çok zor iş olur. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ne buyuruyor? Çocuklarınız 7 yaşına geldiklerinde onlara namazı emredin. 7 yaşına geldiklerinde onlara namazı emredin. Nasıl emredeceğiz 7 yaşında namazı? Ezanın ne olduğunu bilmeyen bir çocuğa, namazın ne olduğunu bilmeyen bir çocuğa, abdestin ne olduğunu bilmeyen bir çocuğa 7 yaşında böyle nasıl öğreteceğiz ki? Böyle bir imkanımız var mı? Yok. Bu çocuğa bunu anlatabilmenin tek yolu örnek olmak. Örnek olacak, baba alacak yanına, gel bakalım şöyle bir abdest alalım seninle. Abdesti tek tek gösterecek. Ve babasından çocuk abdest almayı öğrenecek. Kız çocuğu annesinden abdest almayı öğrenecek ki büyüğü buna değer verirse çocuk da buna değer verecek. Büyüğün namazla işi yok. Kur'an ile işi yok. Çocuğun niye işi olsun? Babası kahvede oturuyor bütün gün. Annesi başka taraflarda geziyor. Çocuğu camiye imam efendiye göndermişler, git oku. Ne okuyacak bu çocuk? Çocuk demez mi yani dönüp de baba madem bu iyi bir işti sen niye kahvedesin ya? Veyahut da sen niye başka işle meşgulsün? Çocuk imam efendiden öğreniyor camide veya hoca hanımdan öğreniyor Kur'an kursunda. Akşamüstü eve geliyor. Akşam çocuk evde namaz kılıyor. Baba ezan okundu hadi sen de namaz kıl. Ben kılmıyorum kızım sen kıl. Bu olursa olmaz. Doğruyu hep beraber yapacağız. Baba da namaz kılacak, çocuk da namaz kılacak, anne de namaz kılacak. Eğer bu olmazsa çocuğu Müslüman yapma işi çok zor olur. Bırakalım ne hali varsa görsün, istediği gibi gitsin. Bırakırsak bu sefer arkasını geri alamıyoruz. İnsan hayatında en zor iş Allah'a kulluktur. Kulluğun da en zor kısmı namazdır. Ama namaz zor olduğu için küçük yaşta başlaması lazım. Kıl kıl bitmiyor diyor adam. Bitmeyecek. Ye bitiyor mu? Bulduğumuz kadar yiyoruz. Hiç kimse ye bitmiyor diye şikayet ediyor mu? Ancak doktor derse ki şekerin var, tansiyonun var, kalbin var, şuyun var, buyun var. O zaman yemeği durduruyoruz. Yine de diyoruz ki ah bir iştahım, bir gücüm olsa da yiyebilsem. Namazı da buna göre kılacak Müslüman. Namazın kurtarışı yok. Bu namazla ilgili. Efendim bizden namaz düşsün. Namazın düştüğü kişileri biliyorsunuz. Ya aklı olmayanlardan namaz düşüyor ya da her ayın belirli dönemlerinde özür sahibi olanlardan namaz düşüyor. Geri kalanlardan namaz düşmüyor. Başka düşme şekli yok. Müslüman namazı kendisi için hava almak, su içmek, yemek yemek gibi bir hale getirecek ki çocuk da bunu sevsin. Ve çocuğa bununla örnek olacak. Ya nasıl kalkacağım da kılacağım yok. Ona göre ayarlayacak kendisi. Herkes ayarlayacak. Babası namaz kılan çocuğun namaz kılması kolaydır. Annesi namaz kılan çocuğun namaz kılması kolaydır. Ve namazın olmadığı bir İslam yok. Namazsız İslam'dan bahsetmeyelim. Efendim ben çok iyi bir Müslümanım ama namaz kılmıyorum. Hikaye. Hiç böyle boş konuşmalara girmesin kimse. Namazı olmayan kişinin İslamı olmaz. Men la salate lehu la İslam. Namazı olmayan kişinin İslamı yok.
Hadislerde böyle geçiyor. Mutlaka herkes namazla ilgili vazifesini en sağlıklı bir şekilde yerine getirmek durumunda. Namazlarımız sağlam olduğunda çocuklarımızın Müslümanlığı sağlam hale gelir. Çünkü çocuk öğrenecek. O zaman bakacak ki babası namaz kılıyor. Baba ne dua ediyorsun sen? Oğlum ben sana dua ediyorum. Ne için dua ediyorsun? Senin hayırlı bir evlat olman için, iyi bir adam olman için, kimseye muhtaç olmaman için, memlekete faydalı olman için dua ediyorum. Dua etmeyi öğrenecek. Çocuk dua etmeyi bilmiyor. Peki dua ettiğinde ellerini kaldırmayı öğrenecek, Allah'a dönmeyi öğrenecek, büyüklerine saygı göstermeyi öğrenecek. Bunların hepsi İslam'ın ölçüleri. Bir namaz İslam'a ait bütün değerleri verir. Ama namazın olmadığı yerde İslam'a ait değerleri sunabilme şansımız yoktur. Müslüman her halükarda kendisini yenilemesi gereken kişidir. Yetiştirmiş olduğu evladın sadece kendisine değil, bütün bir ümmete lazım olduğu şuurunda olacak olan kimsedir. Bir çocuğu Müslümanca yetiştiriyorum. Ne oldu? Benim çocuğum. Hayır, ümmetin çocuğu bu. Bir çocuk iyi yetiştirilmezse sadece onun başına dert olacak olan kişi değil, affedersiniz bela olacak olan kişi değil, bütün ümmetinin başının belasıdır. Peki mesuliyeti kimin? Bir çocuk düşünelim ki pırlanta gibi bir delikanlı, bütün ülkeye hizmet ediyor. Bütün Müslümanlara hizmet ediyor. Öbürü de bütün Müslümanlara eziyet ediyor. O hizmet edenin babası, anası, hocası o hizmet ettikçe sevap kazanır. Sıkıntı çıkartanınkiler de sahip çıkmadıkları için, vaktiyle sahip çıkmadıysalar onun vebalini öderler. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam çocuk terbiyesi, çocuğun Müslüman olması konusu üzerinde ısrarla duruyor. Israrla. Hiç bu işi sektirmiyor. Hanımefendinin birisi geliyor hacda, kucağında bebeği var bakın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dönüyor. Diyor ki ya Resulallah ben hacca gelirken bu yavruyu bırakamadım. Fakat çok çileli bir hac yaptım. Şimdiki gibi lüks otobüslerle hacca gitmiyorlar. Bulursa devenin sırtında, bulamazsa Mekke'den Arafat'a kadar 25 kilometre yol yürüyecek bu kadın. Bizimki gibi böyle yollarda su bulma, kavun karpuz dağıtan ehli hayır da bulma şansı yok, soğuk moğuk. Çocuğun da kucağa kafasını sarmış, bir yandan terleyecek, bir yandan Arafat'a çıkacak. Aleyhissalatü vesselama dönüyor, diyor ki ya Resulallah bu yavruyu hacca getirebilmek için çile çektim. Bunun karşılığında bana bir sevap var mı? Allah'ın Resulü Aleyhissalatü vesselam sevabın 2 kat olur buyuruyor. Niye? Kadının derdi o yavruyu oraya getirirken bir şeye katlanıyor. Diyor ki benim çocuğum daha küçücükken hac ibadetini, İslam'a ait bir ibadeti yaşayabilsin. Evet anne olarak bırakamıyor bir yere ama sonuçta katlandığı meşakkatin karşılığında bir mükafat var mı bunu öğreniyor. Peki bir annenin yavrusunu hacca götürürken çileye katlanmasında bir mükafat varsa, bir baba çocuğunu namaza götürürken, ona Kur'an öğretirken, ona vatan sevgisi öğretirken, Müslümanları sevdirirken karşılığında sevap almayacak mı? Elbette ki alacak. Çocuğumuza ayırdığımız zaman, ona sunduğumuz imkan, bizim ahiretimizi kurtaracak olan en güzel imkan. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir başka hadis-i şerifte buyuruyor ki, hani herkes birilerine hayırda, hasenatta bulunuyor ya, bulunuyoruz hep birlikte. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, مَا نَحَلَ validun veleden. Hiçbir baba çoluk çocuğuna yapmış olduğu hayırdan, bağıştan daha iyi bir bağış bulamaz. Hangi hayır bağış? İyi bir edep, iyi bir terbiye, iyi bir eğitim. Bir babanın çocuğuna yapabilecek olduğu en iyi bağış, en iyi hazırlık, iyi bir eğitim. O da İslam eğitimi. Onu Müslümanca yetiştirecek. İslam eğitimi demek illa bütün çocukların hepsini hafız hoca yapacağız değil. Hayır. Çocuklarımızı Müslümanca yetiştireceğiz. Müslümanca düşünmelerini sağlayacağız. Ona göre dostlar edindireceğiz. Sonra memleketi ve dünyayı en iyi şekilde temsil edebilecek, anlayabilecek hale getireceğiz onları. Yavrularımızı vaktiyle yetiştirirsek kazanan biz oluruz, memleket olur.
Yavrularımıza sahip çıkmazsak kaybeden biz oluruz, yine memleket olur. Onun için eğitimin yeni eğitim yılına girecek olduğumuz şu günlerde, başlayacak olan şu eğitim günlerinde geçmişteki hatalarımızı tekrar etmeyelim. Yaz dönemlerinde çocuklarımıza kazandırdığımız güzellikleri, Kur'an-ı Kerim okumayı, namaz kılma alışkanlıklarını ve ibadet ölçülerini bundan sonraki günlerde de devam ettirelim ki çocuklarımız bizim çocuğumuz olsun. Başkalarının çocuğu olmasın. Başıboş bırakılan, sahibi olmayan, peşinden gidilmeyen çocukları kurtlar kapıyor. Kurtlar kapıyor. Keşke dağdaki kurtlar kapsa. Şehirdeki kurtlar dağdaki kurtlardan çok daha tehlikeli. Dağdaki kurt kapar, parçalar, ölür, 3 gün ağlarsınız. Hani bizim bir sözümüz var. Ölüsü olan 3 gün, delisi olan bir ömür ağlar. Dağdaki kurt kapar, çocuk ölür ağlarız. Ama uyuşturucu kurdu kaparsa, af buyurun, fuhuş kurdu kaparsa, terör kurdu kaparsa, mafya kurdu, benzeri kurtlar kaparsa işimiz çok zor olur. Çoluk çocuğumuzu okula götürüp getirdiği, ya bu da çok pısırık adam, çocuğunu her gün okula götürüp getiriyor. Getiririm kardeşim, benim değil mi ya? Parayı bankaya ben götürüp getirirken kimse bir şey demiyor da çocuğuma niye karışıyorlar? Onunla sonuna kadar ilgileneceğim. Netice almak istiyorsam, benimse onu yetiştirene kadar ilgileneceğim. Gerekirse onun ayağını da yıkayacağım. Yeter ki yarın bana sıkıntı olmasın. Şımartmadan, edebiyle, bir baba olarak o benim oğlumdur diyebilmeliyim. Yüzüm ak olmalı. Aksi takdirde sıkıntı olur. Allah Celle Celaluhu cümlemize çoluk çocuğunu yetiştirmede gayret ihsan eylesin. Muvaffakiyet ihsan eylesin. Evlatlarımızı hayırlı eylesin. Bu memleketi bizlere emanet edenlere layık nesiller olabilmeyi nasip eylesin. Bizden sonrakilere de hayırlı ülkeler bırakabilmeyi, hayırlı topraklar, bereketli topraklar bırakabilmeyi nasip eylesin. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'in hastalarına şifa, dertlerine deva, borçlarına acil edalar ihsan eyle. Şu mübarek cuma saatinde hepimizin hayırlı muradını ihsan eyle. Cümlemizi korktuklarımızdan, emin umduklarımıza hayırlısıyla nail eyle. Şefaati Muhammed Mustafa'ya bizleri nail eyle. Sigara ve benzeri bütün kötülüklerden bizleri ve evlatlarımızı sen muhafaza eyle. El Fatiha.